ke ba babedi lena le sellanyalwa le leng ka gae ke le ba bakae le 4 le sa le ka mogae ka moka go pala gore le tswe le mongwe a tshulego a ya ka lapa ena mara ke a botse a rena wa lasbon tlile wa rena ka mogae go šetse rena re litereng mara le a tsebo re ka sega ga borena phejane ga itšo ka gare ga lapa re a tseba o itse ka rabite ya gagwe ene ya go lolola a na matla go tsana toga a re ha ke motlogele ka molapeng go shana a go kgonagale kampane le nyakele a buti lapa la gage phejane ka se tšo ka gare ga lapa ngwana mafelelo mo bašimenyaneng a ne lefata wankwa ya bobedi motse wa gage ga o begile ngwana mafelelo ke mošala a tlhokometse thoto ya batswadi ba gage onkwešiša ke mošala a tlhokometse thoto ya batswadi ba gage ngwana mafelelo ke tate ka mo gae ke yena e reng ge re lla re yang go kry-a yena ka gae ge phejane e tswa ka gare ga lapa e bakela ba lapa bothata bonkwa ke dikgadi di swanetse di etswe di šutelele makoti di phejane ka gare ga lapa why ke rialo lapa la gabo le na le santse le be le motho o e leng gore ke mohlokomedi lapa ge le hloka mosadi ka gare le tlilo ba le bothata phejane ga e bue ka gae monna wa nwang le motiše go nna ke moalafo a be le motse wa gage ge re ka dumela phejane e tswa ka gare ga lapa re šešhe re ka ntšha sedimo sa geno re tlo le bakela mathata la be la re la loiwa go sene bolong dilo tše dintša lena gore le palele ko go nyalwa ke lebaka la mathata go swana le ona gore ngwana wa santseng a šale ka lapeng a hlokomele thoto wa batswadi utsweng potšišo ke gore ge phejane e tswa ka gare ga lapa ga gabo lena yo ba kae ga a nyadiša bana o ba nyadišetša kae ga a dira modiro o direla kae ge ba ka re mmago lena o swanetse go hlogošwa goba go hlabišwa goba go dirwang o le o di direla kae phejane e swanetse go ba ka gae e hlokometse lefata la rrage e hlokometse motse wa rrage e hlokometse thutlela ya rrage e hlokometse bana bao medimo ka moka ge bana ba re tshwenya ke badimo phejane ya go phasetša bana e le ka lapeng la tate o ka tsena kereke go ne nto nngwe ka kereke ne ye batho ba tshwanetseng ba etseng modimo ga a šala go ria wa mmala o moso o re latela segageng ene o latele setho sa segageng ene o seke wa nyatša melao ya rrago o seke wa nyatša melao ya mmago segaga bo rena mama se kotsi why ke re se kotsi batho ba bantši ga bua le ba bašiša ko go taba go se latele setšo ene setšo ka bo sona se kgona go senya mmereko se kgona go senya manyalo se kgona go dira gore bana ba palele ko go tswela pele dithutong se kgona go senya future ya bana se kgona go tlholela bana malwetši o ka tsena kereke wa bona o ka re go se šale ka gageno ga se selo ka ge ba re o se ka phasa badimo ba geno wa bona nna ge nka ba moruti ke tlo ba moruti wa go rerela molwetši wo ke neng le yena goba ka nako ke kore motho a tlileng kerekeng wa gore ke marerele evangeli ya nako eo lapa le lengwe le lengwe le ne melao ya gona a ka swanela goba moruti goba ngaka ya gore ke alafe motho ke be ke tsene ka gare ga molao wa lapa lago a gone lengwalo le le reng phejane e tswe ka gare ga lapa a le gona lengwalo le le reng phejane e tswa ka gare ga lapa le lešale le ne le nnoši
ene ke ne nnete gore ge Phejane e šetše lelapa la papa a gona mo a rielang Modimo phoso ka gare ga ditumelo go kgetha tumelo o swanetse go kgetha tumelo ye e sepelelanang le badimo ba geno. Why? Wa tseba gore mama go se ye go phasa rrao o ka no bola go go khunama gore go botswe dinthubung wa tolo o sa arabile Modimo go mo rapela o tlogela tate mogolo wa go o tlogela papago o nya go araba ke mang wa bana motswadi ke shone bana ka o ne bana ka tšatši le lengwe ge o kare o lemoga wa kry-a ngwana gago a sene taba le wena o ka fila jwang o ra gore ge batswadi ba rena re ba tlogetše mola mabitla bona a mela mafoka re sa ye go bona ba re re ganetswa go ya go bolela le bona ra re mo ba leng gona ba swanetše ba reng a re tseneng kereke ye e leng gore e tla sepela le medimo ya borena. Bebele a senke ya re ge mmago a khwile o mo tlogela ke mo o boneng gore lebitla le bohlokwa go swana le Jesu le bohlokwa. Wa bana mama mo bophelong batho ba bantši ba ria gore ba dule fase le batswadi ba bona. Ka o ka dula fase le motswadi wa gago wa nyaka go tseba gore tshokolo ya gago e bile e ka kang le kgolo ya gago go dišitšo jwang o tlo tseba gore motswadi ya gago ke Modimo wa gago. O tlo tseba gore motswadi wa gago ge nkebe se motswadi ya gago nkebe o se gona. Magetla a bomme ba bantši magetla ke bolela ka magetla a bomme ba bantši a ba gone jwale a se boloi ke dinyalo tša bana ba ba godišitšeng ba ba hlanametšeng le kgono ba reng a ba netaba le bona ka lebaka la gore bona ba rapela Modimo. Banna ba bantši ke di-scrape gone jwale ge re bolela so a ba sa kgona selo ka lebaka la ge ba gobaditše ke go bereka dikontraka ba berekela bana ba bona le kgolle ba ba hlanametše ba kwa moruti wa sa boleleng polelo ya gabo bona o ba sa tsebeng gore o tswa kae ba hlanogetše mantšo a dikgodišo a papa go bona ba mo tlogetše papa go bona. That's why o bona matšatšing a bolekgono malapa mantši bana ba sa tlhompha batswadi gobane re kgopišitše medimo ya borena. Dikereke tše ntšhi di ile go fihla go a tshumiwa ditaola ka malapeng a borena go a tshumiwa dilo tša borena tša bakgalabe ba ga borena medimo e kwatile gone jwale go thwasa le bana ba bannyane ba ba seng ba swanela go ka thwasa. Bana ba bereke makhu a bana ke a mantši why re sentšeng re kgopišitše medimo ya borena. Batho ba fihlile ba re rarela ebangedi ka maleme a seng a borena ra dumela go bona ba hloya batswadi ba rena ra tlogela mabitla a borena ebile le kgolla timeletše. Re na le batho ba mama ba kgonang go leboga baruti go ba dingaka ka di-100,000 but ba palela ko go ya go nwa go tšhelela mma go bona metsi mo a robetšeng gona motswadi o e leng gore a o tsebe le gore o tlobe gona o tswa go phethelwa taelo kae ge mme a ba kgopela gore o be le lesea. Phejana geno ge e tswa ka ga e re tsena kereke a go netaba ka tšatši le lengwe o tlo boa ka gae ene tšatši le a boa bohloko bo tlo kwa ke leng. Wa bona kereke ke rata ka pelo ka moka mara a ke nyake gore moruti a mpotše gore nna ke a tlogane le bagešo ge o nka tloganya le tate wa go nkgomagantšha le mang ge o nka tlogantšha le mme wa go nkgomagantšha le mang gobane a gone motho a fetang mme le yena tate wampana ke ngaka setšo mama. Modimo a ka nompha diatla tša phodišo nka se tsoge ke fetile mmago nka se tsoge ke fetile papago ge tate a robetše ya re bana ba ka re tsena kereke ye e rileng ke le godišitše ka gare ga yona nna gore ka ngaka setšo ke tlo go alafa
Wankwa ka fetša ka re ya kerekeng a ke tlo tshuma selo sa kereke a ke tlo gotša mollo ke tshuma selo sa kereke ke re dilo tše wa se tsona no ke alafa mo go nyakegang moroka re leboge thuto man ya re leboge thuto ke a gore tabe go fihlitše go moruta wa tse wae ke bolela so ke na le baruti ba modern 10 ba batlileng go nna ba tseneng kereke nako telele ba re monna gešo re sentše re senya ka lebaka la thuto ye re beng re e fa yona re tshumile metsi ya borena re tshumile taola tša borena re tshumile marumo a ga borena wankwa ka lebaka la gore ba reng dilo tše a di nyakege jale dilo tšela di buile di bolaile bana ka gae mogalabe mong wa dilo tšeo wa di nyaka wa tsa ka reng go bona ka re kereke ge le ka bala bebele la e thoma mathomong la e fihliša mafelelong o tlo kgona go kwa gore modimo o nyaka eng se ke la nyaka mangwalo a feibang lena nyaka mangwalo a le yagang a le išago pele a sa tlholeng tshenyo godimo ga malapa a boleng ga jwa le morota bona phejane e tswile ka gae ka sega ga borena phejane ge e nyetse mosadi e swanetse e be ka gae ga phejane ge e ka tswa ka gae go ra gore bana ba phejane ba ya go nyalela lapeng le lerogo ge phejane mosadi ya gage a ka robala o bolokelwa lapeng le lerogo phejane o bolokela lapeng le lerong le ya tepotšang gore ke la gage le sellabega ke motho ka lebaka la tumelo ya reng mo ka gare ga yona ke go botša dilo tše di sa yang pele dilo tšena di tlo swara ditlogolo le ditlogolokhukhu tše e leng gore di tlabe di sokola mo bophelong mama re swanetse re dire dilo rena gae ompona nna ge ke belego ikatlakantshiwa ka ntlong ke ntšha ke basadi ba kereke ya apostol ba ntlabela nku ba ntirela setšheso go a fihla nako gore modimo a mpotse gore monna wena o swanetse o ye go thuša batho tsela ya ka ya ba efe ya ba tsela ya ditaola ka tsoša ditaola tše e leng gore ke tša botate mogolo ka hwetša e le gore ka gare ga tsela ye go senyegile dilo tše dintšhi kudu kua morago tše di sentšeng ke bakgalabe ka lebaka la diphoso tša gore ba bangwe ba bona ba re a ba nyake go dumela go dilo tše fela dilo tše go kgaogana le tšona re bile le mathata so nna ke re phejane a e boe ka gae ka lapeng la batswadi ba gage a tsene kereke a le ka motseng wa batswadi ba gage nako nngwe morota go tsena kereke ke ne nneta gore go ka dia lenyalo la segageno o tsena kereke a gone mo o re ileng phoso modimo o mo rietse phoso kae o ra le ge modimo a ile a kgona go swarela saulo wa beng a bolaya batho a mo tšhentšha mo dira pholo mapostola modimo a ka palela ko go swarela wena gore wena o nyetse ka gae mo o seng wa dira phoso fele o seng wa kgopiša motho o seng wa roga motho o dirile nto botse ya lenyalo ye e leng gona ka gare ga bebele ditaola tša papa go di tutuletše mola wena wa di tšea wa di tshuma o di tshuma lang ka rase tša gago ke go paleliša boang go rapela magore na o botša phejane e bue ka gae motswala geno ke tlo o bereka ande nto nngwe ke nyakang go le botša yona a se thato ya lena gore le dule ka malagae a se thato ya lena gore le hloke tsela ya gore le be le malapa a se thato ya lena gore le be ka molagare ga motse le seke la nyalo no ke ngwana mafelelo bašimenyaneng ke ne dikgaitšedi tše di seng di a nyalo wa tseba ke dira eng nna jwale ka ge ke le ngwana mafelelo ke agela dikgaitšedi tša ka motse ke ra bosesi ba ka ke ba agela metse why ke santše ke ba agele metse batho ba ke borakgadi ba bana baka batho ba ge nka se ba agele metse ba tlo sokola ge nna ke se gona gobane nna ke le ngwana bo bona modimo kgone o šegofatša ngwana o motee ka gae ande ga a šegofaditše ngwana o motee ka gae o swanetše gore ngwana o a thuše ba gabo wankwešiše nka se re ke tswa ka gae ka gore ke ne maatla gore nka go aga ke tsege nna ke e tswa ke ya go aga ba ba leng ka gae bo šala ba thuša ke mang palela ko go ya malapeng a rena ga re na selo a rena re tlo bula ka ona mogolo ka tabeo ya gore re a hloka re na selo
ke tlo le thuša ene ke tlo go le thuša go tlo ba le dipolelo ka morago ga thušo ye le tlabe le tlile go e nyaka fela ge le ka latela dipolelo ga di tlo le thuša nna mpeng molwetši o a le tshwenyang gomme ke mo thuša wankwa ga fetša go thušega re be re mo nyakiše stene mama phetang ditaelo mama le berekeng